YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir tatlıyla geldim. Yapımı çok basit. Evde olan malzemeleri kullanacağız. Şifası saymakla bitmez. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle yumurtaları bir kasenin içine kıralım. 3 adet yumurta kullanıyorum. Güzelce çırpalım. Evet, bu şekilde iyice çırpmamız gerekiyor. Şimdi tavamıza şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağı alalım. Daha sonra ocağa alıp yağın erimesini bekleyeceğiz. Üzüm pekmezi kullanıyorum. Bu tarif çok şifalı, öksürüğe çok iyi gelen birebir nefes açıcı harika bir tatlı. Tereyağı iyice ısındı, yakmadan iyice ısındıktan sonra yumurtaları içine döktüm ve güzelce yumurtaları kızartalım. Hem lahusa yemeği olarak yeni doğum yapmış annelere yedirilir, kan yapar, enerji verir, güç verir. Hem de öksürüğe çok faydası olan, zaten tereyağıyla pekmez bir araya gelince muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. Bu şekilde ister çocuklarınıza ister canınız tatlı şeklinde kendiniz için yapıp yiyebilirsiniz. Gerçekten harika bir tariftir. Yöresel bir lezzettir. Şimdi bir çay bardağı üzüm pekmezini döktüm. Sadece 1-2 taşım kaynatacağım. Seviyorsanız içine ceviz de kırıp ekleyebilirsiniz. Ben bugün sade yapıyorum. Çok da fazla kaynatmadan şöyle 1-2 dakika kaynatmak yeterli. Evet. Mis gibi de kokular yayıldı. Kışın bol bol yapıp çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Yeni doğum yapmış annelere yedirebilirsiniz. Öksürüğü keser, balgam söktürür. Yani faydaları saymakla bitmez ve kan yapar, enerji verir. Nefis ve kolay bir tatlı tarifidir. Denemenizi öneririm. Bir defa denerseniz her zaman yapmak isteyeceğinizden de eminim. Evet, şöyle 1-2 dakika kaynattıktan sonra tabağa alabilirsiniz. Afiyetle tüketebilirsiniz. Biz çok seviyoruz. Ekmek batırıp yemesi de ayrı bir güzel oluyor. Beğendiyseniz tarifime beğen tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Evet, şimdi tabağa alıyorum. Şöyle sunumumuzu da yapalım. İsterseniz cevizi dövüp içine üzerine böyle serpiştirebilirsiniz. Kolay ve nefis bir tatlıdır. Mis taze pide ile beraber afiyetle tüketebilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Afiyet olsun.